Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me muam phauj yawm yij dab laug txhia leej txhia tus, zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no nej rov qab ncua ib lub sij hawm rov qab los koom saib kuv tshooj YouTube ntawm no. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv xav paub qhov tseeb hais tias lub me sij hawm no tus me muam lub npe hu ua Paj Vaj no nyob rau teb chaws Xeem Las. Kuv yeej paub zoo hais tias koj muaj ib txoj kev chim kawg nkaus li. Tiam sis kuv yuav hais ua ntej rau tus muam Paj Nyiag ua ntej tso. Kuv yog Hmoob Nyab Laj, kuv yog Hmoob Leeg xwb, kuv tsis yog Hmoob Dawb. Txawm kuv hais lus Hmoob Dawb tsis meej qhov twg nej tsis paub no los sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv mam teb rau nej. Ua ntej thaum kuv yuav hais no, kuv tsis paub hais tias kuv yuav hais hnyav los hais siab. Txawm lo tus tsis zoo los tsis txhob xav li cas. Kuv cov kwv tij Hmoob kawg hais tias nyob rau teb chaws Australia, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj. Vim rau qhov hais tias kuv tsis paub kuv hais lo twg txhaum thiab tsis txhaum los txhob xav li cas. Kuv hnub nyoog haj tseem me thiab kuv kuj yog hais tias yug xyoo 2000. Yog muaj ib lo lus kuv hais tsis yog thiab tau hais hnyav no los thov txim thiab nawb mog. Kuv yuav hais ob peb lo lus rau tus muam Paj Nyiag tus txiv kawg hais tias nyuam qhuav tau tag sim neej. Tus muam Paj Nyiag, koj kuj yog ib tug neeg zoo ncauj zoo lus, kuj yog koj niam koj txiv ib tug ntxhais, lawv ua kab ua noog cawm koj loj hlob, kom koj kuv taw puv tsis, ncaj npab puv tsho, kom nws muaj pob tw plaub hau ntxhee yees, kom koj loj tiav nkauj kav tsij mus nrhiav koj txij koj nkawm. Ua cas hnub no koj kuj nrhiav tau koj txij koj nkawm lawm tiag? Es koj tus me txiv tau tag lub neej txoj sia, nyob li ntawm tus muam Paj Vaj nws tau hais tseg hais tias koj ib lub kua muag tub tsis poob. Tiam sis lub sij hawm tus muam Paj Vaj mus thaij tau, yeej pom koj quaj hais tias, tsis paub hais tias koj quaj ntawd yog vim txoj kev kawg hais tias koj ntshai ib tsam koj mag kawg, los yog hais tias koj quaj txoj kev nco koj tus txiv, los yog hais tias lawv lam hais. Tiam sis kuv paub zoo lawm hais tias yog ua cas koj tus txiv nws tau tuag lawm es ua cas koj thiaj tsis qhia rau neeg ntiaj teb, qhia rau nws cov neeg tsa? Puas yog koj xav lawm hais tias nws yog ib tug yawg nrauj xwb, es koj yog ib tug nkauj xwb, yuav tsis tsim nyog koj yuav tau ib tug yawg nrauj nyob rau tiam no, es koj xav mus nrhiav ib tug kawg hais tias kom phim koj no puas yog? Es nws tau tuag lawm koj thiaj tsis qhia, koj thiaj tau muab npog cia, es koj thiaj tsis quaj thiab thiaj tsis poob siab li puas yog? Tiam sis kuv hais rau koj hais tias ua neeg nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg xav ua poj nrauj yawg nrauj nawb mog. Lub sij hawm no koj tus txiv tuag lawm koj tau ib lub npe poj ntsuam, yog ib lub npe tua txiv, koj haj yam ncha teb ncha chaw. Tiam sis kuv tsis tau ntaus nqi hais tias yog koj tua los yog koj niam tua thiab, kuv kuj tsis paub zoo. Kuv tsuas yog hais tias hnov luag teb chaws cav xwb. Tiam sis ntshe tej zaum yog nej muab tshuaj lom tuag kab, los yog hais tias muaj lus tsis sib haum es meem meem txom es nej cia li txho tsoob taus los yog hais tias txho tog qaws tib nthawv saum taub hau ua nws tuag kiag los ua cas, kuv kuj tsis paub thiab. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, yog koj yog tus txhaum tiag tiag, txawm muaj coob leej ntau tus tuaj thaij koj los koj kuj qhia ncaj qha hais tias kuj thov txim ntau kuv cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, kwv tij Hmoob sawv daws. Ntshe hnub no kuv ua rau peb haiv neeg Hmoob poob koob poob npe lawm tiag. Kuj muaj tseeb li kawg hais tias nej sawv daws tau pom tiag. Twb vim yog hais tias lub sij hawm ntawd kuv tsis txawj xav, tsis paub kuv lub me siab dev no yog ua cas, es kuv niam peb thiaj tau muab tshuaj rau nws noj nws haus dag nws noj, los yog hais tias peb muab tso rau hauv tej zaub mov nws noj tag nws cia tuag, es peb cia li muab nws coj mus pov tseg, los yog hais tias nej meem txom nej cia muab nws ntaus tuag ua cas, es kuv niam tsis pub kuv qhia vim rau qhov hais tias kuv niam yog tus muab txoj sia rau kuv thiab. Yus kuj yog lawv ib tug ntxhais, muaj lawv thiaj muaj yus, yus kuj tau npog cia, txawm leej twg los kuj npog. Tiam sis hnub kawg hais tias teeb meem tau tshwm sim lawm ces thiaj zoo no tag, txawm tsis hais los yeej yuav tawm. Kuv qhia qhov tseeb yog muaj li no li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg txhaum lawm ces txawm yuav hais li cas los yeej tsis muaj neeg ntseeg. Kuv tsuas yog hais tias muaj li no hais xwb. Koj yuav tsum hais li no xwb, tsis tas hais tias koj yuav mus hais ib zaj ub zaj no, zaj ub zaj no. Ua ib tug tib neeg nyob nws yuav tsis yooj yim rau yus kiag li. Yog hais tias yus lam tau lam hais na, yus paub zoo hais tias lub sij hawm no lawv tus tub tau tuag lawm lauj, ua rau lawv chim kawg nkaus na. Yus tsis hais qhov tseeb pheej mus hais ua dog ua dig ua rau luag meem txom na. Xij mais nim no tiam nees nkaum ib lawm, cov laib tua neeg coob coob kawg nkaus li os. Ib tsam yuav mus ib txoj hauv kab mus ib txoj hauv kev twg, luag chim siab ces luag cia li ntiav tib neeg tuaj tua yus na, ua yus quav tais ntsees ua rau yus tuag kiag yus tsis paub lawm. Tiam sis kuj thov txim ntau thiab, muaj qee lo lus hais hnyav lawm, tiam sis kuv hais no yeej muaj tseeb thiab, nyob rau teb chaws twg los yeej muaj laib. Vim hais tias lub sij hawm no lawv tus tub tau tuag lawm, leej twg yeej chim kawg nkaus li. Twb tsis hais qhov kws tuag na, yus tus me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg xwb los yus tsev neeg twb niam quaj quaj tsis txawj tag. Tiam sis tus muam Paj Nyiag, kuv kuj thov txim ntau rau koj thiab. Kuv tsuas thov kom koj muaj lo twg tseeb muab hais kom tag. Koj tsis txhob zais koj lub siab thiab, vim rau qhov hais tias koj tseem hluas hluas heev. Tso tom qab no kuj xa ib co lus mus rau tus muam Paj Vaj. Kuj thov txim ntau koj thiab tau muab koj cov duab koj lub npe coj los hais. Kuv paub zoo hais tias lub me sij hawm no nyob rau hauv koj tsev neeg tseem tab tom muaj teeb meem muaj kev ploj kev tuag. Koj tseem tab tom npau taws thiab chim siab kawg nkaus li, zoo ib yam li ib hwj dej tseem tab tom npau npau. Tiam sis thov koj ua lub siab txias me ntsis nawb mog. Ntawm no kuv yug xyoo 2000, kuv tsis paub koj muaj tsawg xyoo. Tej zaum koj hlob kuv, kuv muab koj hu niam tij xwb. Tus me niam tij, txawm koj tus tub tau tuag lawm los txhob chim. Tej zaum nws daim ntawv keeb puaj txwm tsuas yog hais tias los txij ntawd xwb. Txawm hais tias hnub ntawd nws tsis tuag los yeej yuav muaj ib hnub twg nws yuav tag sim neej xwb. Txawm tsis ntxov tsis lig los nws yeej yuav mus. Peb ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no ces paub hnub nyob tsis paub hnub mus. Nws tsis zoo ib yam li kws hais tias peb siab xav hais tias yuav nyob kom puv 60 xyoo thiaj tuag. Tib neeg tsis tau laus ces yeej tsis tuag. Yog li ntawd yus kuj muab xav hais tias tej tug me nyuam kws hais tias me me ais tseem tab tom nyuam qhuav yug los twb tau tag sim neej na. Nrog rau tej tug neeg kws hais tias tab tom muaj 9 xyoo 10 xyoo, lam tau lam dhia lim vaj vab nram tej kev, tsheb loj los tsoo ua rau nws tau tag lub neej txoj sia kuj muaj. Tiam sis kuj thov txim ntau tus muam Paj Vaj, nej txoj kev chawb kev chim muab tso tseg mus. Yog hais tias nej pheej muaj kev caj caub kev tu siab, ntshe nej ob tog yuav muaj kev tu siab mus ib txhiab ib txhis yuav lam ua neej kawg nkaus li. Xav hais tias ua tsis ua twb ua dhau lawm los puam chawj, kom lawv them ib me ntsis nyiaj kom pauj nej qhov nuj nqis thiab tsis tas li ntawd them qhov nyiaj taub hau tus nqi li cas rau nej sawv daws kom sib pab kho. Tiam sis txawm li kuv paub txoj kev tua neeg yeej yog mag kaw xwb. Nyob li ntawm tus muam Paj Nyiag, xyov kuv tsis paub hais tias koj puas mag. Yog hais tias koj tsis mag no, tej zaum yog koj tsis txaus xyoo thiab koj lub txim tseem me. Tej zaum koj niam tus tua, koj niam kom koj npog cia es koj thiaj npog xwb, es koj thiaj tsis mag kaw. Tiam sis nyob rau Nyab Laj daim av, yog koj yog ib tug neeg npog ib tug neeg txhaum, koj yeej yuav mag kaw ib yam nkaus thiab. Ntshe tej zaum qhov koj tsis txaus xyoo koj thiaj tsis mag. Tus muam Paj Nyiag, lus ceeb toom rau nej ob leeg sawv daws, txoj kev sib ntxub muab tso tseg xwb. Txawm muaj ib tug neeg nyob qhov twg yuav tuaj thaij nej los kuj yog hais tias hais txawv kev txawv cai xwb. Tsis txhob hais tias koj lav koj yeej kuv lav kuv yeej, koj thwj koj heev kuv thwj kuv heev hais tias, niam, tsis muaj li ntawd ntag hos. Tus me muam Paj Nyiag ko na dag xwb, dag li dag na, muab peb tus tub ntaus tuag kiag ua niag quav tais ntsees tej na, muab coj mus pov tseg kiag na. Ho tseem mus dag tus ub tus no hais tias nws tsis tau tua tsis tau ua cas xwb, nws tuag nws es lawv ntshai lawv cia muab pov tseg xwb. Lam tau lam hais ua dog ua dig li no kuj tsis tshua zoo thiab. Yus kuj paub txaj muag yus tus kheej. Ib tug neeg hais lus dag, lawv pom yus lub qhov ncauj cuav ces lawv yeej paub hais tias tus neeg lub qhov ncauj no yog dev lub xwb, tsis tas hais tias yuav hais li ntawd peb yeej tsis ntseeg li. Es tus muam Paj Nyiag, txawm hais tias lawv tuaj thaij koj los koj kuj qhia tseeb xwb, tsis tas yuav npog, tsis tas hais tias peb ces peb yeej tsis tau tua los mas lawv nim saib tsis taus peb tsev neeg na, muab peb hais ua dog ua dig na. Qhov lawv tus tub tuag ces twb nws tuag nws xwb, nws tsis chim siab, Kuv tsis kam yuav nws, nws noj tshuaj tuag peb ntshai na. Es peb cia muab nws faus ua dog ua dig kom tib neeg txhob paub xwb. Lam tau lam mus hais ua dog ua dig hais tias sim me neej no na, tsa tes saum ntuj tsa taw hauv av na yeej kam tib si na. Tiam sis ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ces txawm koj yuav tsa tes tsa taw, koj txawm yuav tsa taub hau los yeej tsis muaj kev khaum kev npam li na mog. Txawm yuav muaj kev khaum kev npam los nws yuav caum cuag koj 12 xyoos xwb, tsis yog hais tias yuav caum cuag lub sij hawm ntawd los rau tag kis lub ntuj kaj, niam nkauj hnub tsis li nthuav es koj yuav npam hnub ntawd. Thiab tsis tas li ntawd tsis txhob mus dag hais tias, hawb yog lawv cuab Hmoob Muas mas phem li phem xwb lauj. Tub tsis niam muaj npaum ntawd lawv mus hais muaj npaum ub npaum no, nim hais tias peb ob niam tub mas nim phem tsis phem, nim muab lawv tus tub tua li no ua dog ua dig ua dog ua dig, hais ua dog ua dig no kuj tsis yog thiab. Kuj qhia qhov tseeb hais tias, cov me phooj ywg lauj, txhaum tsis txhaum los tub txhaum lawm ces muaj ib pluag siab muab lawv tus tub ua tuag lawm. Muaj ib pluag siab ua tau li no lawm ces kuj thov txim nawb mog. Nej txawm yuav cem npaum cas los ntshai kuv yuav ua tiag ub xwb, vim hais tias kuv yog ib tug neeg loj cev tsis loj siab. Tej yam ua tsis tau zoo ua rau peb haiv neeg Hmoob poob ntsej poob muag los tsis txhob xav li cas. Ntawm no ua ib txoj kev kawm, txawm kuv yuav mus kaw thiab mag nplua nyiaj npaum cas los ntshai kuv yuav mus ua dag ua zog them xwb. Yog leej twg hlub tshua txog kuv no los thov pab me ntsis nyiaj rau kuv thiab. Txawm tsis hlub tshua txog kuv los tsis ua cas, vim rau qhov hais tias kuv paub zoo kuv yog tus txhaum. Yuav tsum hais no xwb thiaj yog. Tsis tas hais tias yuav mus hais zaj ub zaj no, ntxeev kiag ub ntxeev kiag no, ntxeev kiag ub ntxeev kiag no na. Ib tug neeg dag na, lawv hnov kiag yus lub qhov ncauj hais lus xwb na, hu, lawv yeej paub zoo hais tias lub qhov ncauj ko hlais dev noj dev tsis noj na, lawv yeej paub zoo na. Tiam sis nej tsis txhob sau ntawv tias yog kuv no, tu siab thiab na. Tiam sis nyob ntawm kuv ces nej sau ntawv cem kuv los kuv yeej tsis xav cas nawb mog. Kuj ua tsaug ntau hais tias nej los saib los koom kuv thiab, txawm nej cem kuv los yeej tsis ua cas. Nej tseem sau ntawv tuaj cem kuv los yeej tsis ua cas nawb mog. Tsuas yog hais tias nej rov qab mus saib rau lwm lub ki video kom nej zoo siab ces kuv yeej zoo siab lawm. Tiam sis ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv tsuas yog hais tias muab coj los piv txwv xwb, tsis yog hais tias kuv yuav pom kiag ntawm kuv ob qhov muag. Ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ces txawm yog luag yog nom yog tswv, luag yog tub ceev xwm, txawm yuav sau ntsuam zoo npaum cas los luag yeej tsis paub zoo ib yam tus neeg npog cia nawb mog. Nej nco ntsoov hais tias nom tswv txawm yuav ntes tau koj, koj tsis qhia qhov tseeb, koj hais tias nej txawm yuav ntaus kuv tuag los tsuas muaj li no xwb na. Nej txawm yuav muab kuv ntaus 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 kuv tuag kiag los kuv yuav hais tsis tawm na, kuv tsuas muaj li no xwb na, kuv ua tau ua cas ces kuv tsuas pom qab qhia ntawd xwb na no ces nom tswv tsis pom qab hais na. Nom tswv ces cia li muab qhov ntawd coj los ua teeb meem thiab muab qhov ntawd coj los ua kev txhaum kaw xwb. Tsis muaj ib tug neeg kws hais tias muaj peev xwm yuav qhib tau luag lub siab kom luag hais kom tiag na. Nej tsum paub zoo na yog ib tug neeg npog ces npog loj tshaj plaws na, tsis muaj leej twg qhib tau li os. Tiam sis kuj thov txim ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, txawm lo lus twg kuv muab hais hnyav thiab hais siab los txhob xav cas nawb mog. Ntawm no kuv tsuas yog hais tias muab piv txwv xwb. Tsam tom qab no kuj ua tsaug ntau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej tau los koom saib koom noog kuv lub ki video no. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tiam sis kuj thov txim ntau thiab nej tsis txhob sau ntawv cem cem kuv nawb mog. Kuv los kuj yog ib tug neeg tsis muaj txiv muaj niam xwb. Nej cem ntau ces kuv yeej tu siab hov, tab sis kuv kuj yog tus neeg nyiam ib txoj kev lom zem kawg nkaus li. Yog tsis xav cas no los thov pab txhawb nqa kuv thiab. Yog hais tias tsis nyiam kuv lub ki video no los mus saib lwm tshooj yeej tsis ua cas. Yog li ntawd peb sawv daws mam sib ntsib dua lwm daim ki video.